Un cordial saludo, pues continúa la actividad ciclónica en la región del Pacífico Este, en donde se ha formado la depresión tropical número 7 de la temporada de huracanes justo al sur de la región de México. Es muy probable que la depresión tropical número 7 se convierta en la tormenta tropical Frank y a largo plazo debe de convertirse en un huracán de categoría 1. Según el pronóstico oficial del Centro Nacional de Huracanes, es muy probable que en el día de hoy se convierta en la tormenta tropical Frank y luego debe de mantener una trayectoria completamente hacia el oeste, alejándose de la región de México.